tere tulemast siis jälle üle pika aja SkyVault Community dubleerimise veebinarile. Et rõõm on teid siin jälle näha, nii palju on teid kogunenud. Mul on kohe hea meel selle üle. Ja räägime siis täna lahti just selle partnerluse poole, mida SkyVault Community siis pakub. Et kindlasti olete te kursis siis, mis firma üldse SkyVault Community on. Et tegemist on siis teise tasandi väga ägeda ökoloogilise transpordiga, mis siis hõlmab endas tõepoolest sellist transpordiliiki, mis töötab ökokütusel, ehk siis sõidab elektriga akkude pealt. Ja sõidab ta siis nii-öelda teisel korrusel, ehk siis õhk rööbas raute peal ja see on tehtud siis eri tehnoloogiaga. Ja sellest räägitakse siis lähemalt meie eestikeelsetel veebinaridel, mida saab ka siis kuulata 2 korda 6. Ja täna siis lähemalt sellest, et kuidas oleks mõistlik ja tark selles firmas osaledes jagada informatsiooni ja saada siis tulu juba kiiremini kui dividende oodates. Sest tõepoolest jah, dividendidega läheb meil natukene aega, et meil on veel viimased 1,5 etappi vaja läbi käia, et jõuda siis dividendide maksmiseni. Küll aga uudised on väga-väga head selles suhtes, et areng kogu aeg toimib ja toimub, et väga hästi arendatakse projekti meil praegu Araabia Ühendemiraatides ja seal on juba ka siis esimesed sõidud tehtud selle troopilise transpordiga. Nii et kõik liigub meil siis plaanipäraselt. Aga vaatame lähemalt, et mida me siis tegema peaksime. Et kõigepealt ma siis tutvustan ka ennast, juba räägin siin pika jutu, aga pole sõnagi enda kohta öelnud. Et mina olen Heli Tennosar ja olen SkyVault Communities juba aastast 2016. Et mina olen siis nii investor kui ka siis aktiivne partner. Ehk siis investor tähendab seda, et ma olen võtnud endale siin paketid, ehk investeerinud sellesse ja saanud osakuid sellest firmast. Sellest toredast transportist on nüüd mul ka üks osa olemas. Ja partner siis aktiivne selles suhtes, et ma jagan informatsiooni edasi ka, et ma ei hoia ainult siis enda teada seda väärt informatsiooni. Ja täna ma siis räägin teile oma kogemust ja annan ka nippe, et kuidas seda siis väga mõnusalt ja efektiivselt teha, et väga sügavuti me ei lähe, aga räägin teile sellised põhisammud siis lahti. Et mis need sammud olla võiksid, mis siis meile edu tagavad. Iseenesest on see kõik väga lihtne, midagi väga keerulist ei ole, lihtsalt on vaja natukene tahtmist ja tegutsemislusti, ja võib-olla ka natukene kambavaimu, et oleks kellega koos infot jagada, siis tuleb kõik alati paremini välja. Aga vaatamegi siis neid õnnestumiste sammusid, et kindlasti tuleks endale siis eesmärk määratleda. Et kõik need sammud ma räägin natuke lähemalt lahti ka, aga ilma eesmärgita ei toimu elus meil kunagi väga mitte midagi, nii et vastu oleks vaja võtta siis otsus, ja paika panna eesmärk, mis moodi liigutakse ja mida tehakse. Siis on vaja meil koostada kindlasti ka 100 inimese nimekiri, sest see on meie nii-öelda raudvara või mille põhiselt me hakkame tööd tegema, sest inimesed on ju meie kõige suurem kapital, ehk need, kellele me siis informatsiooni jagada saamegi. Siis me õpime natukene aega planeerima, et mis moodi ja kuidas peaks siis olema need sammud, kuidas aega planeerida. Ja kindlasti vaatame natukene ka, et kuidas kohtumistele kutsuda, et räägin sellisest telefoni etiketist. Sest täna on meil jälle selline seis, et vaikselt hakatakse karantiini tekitama jälle, nii et tuleb minna jälle arvutitesse ja telefonid on ka siis sellised asjad, mida saab kasutada selleks, et siis informatsiooni vahetada. Siis natuke räägin esitluse tegemisest, millised esitlused olla võiksid ja kindlasti puudutan vastu väidetega tegelemist.
et millised vastuväited on siis põhilised , räägin need siis lahti . nii et tore , et olete minuga ja hakkame siis vaatama lähemalt , mis siin siis kõige esimene samm on . ahaa , vaat-vaat , esimene samm ei olegi mitte sugugi eesmärgid , vaid hoopis laitmatu välimus . ja nii see tõesti on , sellepärast et iga inimene on justkui firma siis visiitkaart ja väga-väga vajalik on vaadata siis , et te näete laitmatud välja . et siia kuulub siis korrektne riietus , et soovitatakse meestel siis pintsakut , lipsu ei pea kindlasti olema , pintsakut ja sellist triiksärki . ja naistel siis kas kleiti , kostüümi või sellist kenat kampsunikest . ja veel laitmatu välimuse juurde käib kindlasti puhtus . et hoolitsege siis selle eest , et oleks kehahügieen korras . ja vaadake kindlasti ka seda , et kui te lähete kohtumisele , et teie hingeõhk oleks siis puhas . ja võib-olla veel üks selline väike tähelepanek , et kui te parfüüme kasutate , siis pigem olge nende parfüümide kasutamisega tagasihoidlikumad , sest teile meeldiv parfüüm ei pruugi meeldida teie potentsiaalsele partnerile , nii et kasutage kõike siis pigem vähem ja tagasihoidlikumalt . mina ise olen väga optimistlikult kasutanud eeterlikke õlisid ja vaieldamatu minu klientide lemmik on siis metsik apelsin . nii et seda julgen alati soovitada , et sellega alt ei lähe . ja pange siis julgelt jah , endale seda metsikut apelsini siia käte peale ja võite ka täiesti vabalt juustesse soputada . ja maniküür võiks siis ka olla tehtud , et ikka vaadake , et kõik komponendid teie kehas oleksid siis laitmatud . kui nüüd välimus on korras , siis võib kohtumisele minna , aga enne vaatame üle , mis meil siis oleks vaja teada või mida meil oleks vaja teha , et üldse midagi kusagil jagama hakata . et kõige esimene asi oleks see teema , et te selle inimesega , kes teid kutsus siia sellesse firmasse ja kellega koos te võtsite nõuks , et hakkate informatsiooni jagama , läbi arutada eesmärkide süsteem . ehk mina pakun välja siin sellist smart süsteemi , mis tõlkes tähendab inglise keelest siis tark või nutikas . ja siin saab ka eestikeelsed vasted panna nendele tähtedele . et S võiks siis olla selge . et samm üks oleks siis , et te määratlete ära , kellega , mismoodi , kus , millal te kõike seda tegema hakkate ja et teil oleks teada ka , et mis saab pärast , kui te informatsiooni jagama hakkate , et kuidas te üldse liikuma hakkate . ja kõige-kõige esimene samm minu arvates on see , et inimene võtab vastu ikkagi otsuse , et ta seda informatsiooni jagama hakkab . et senikaua , kui te ise pole otsust vastu võtnud , vaid püüate kellegi meele heaks midagi teha , senikaua teil need tulemused ei pruugi kõige paremad olla . aga kui te ise ära otsustate , et see on nii väärt informatsioon , mida jagada ja seda see ka tõepoolest on , et nii nagu te siin taga minu selja taga olevalt pildilt näete , siis see transport juba on olemas ja eksisteerib ja väga palju tööd on ära tehtud selleks , et need projektid , aadressprojektid saaksid ellu viidud . nii et ma arvan , et ei ole üldse kaugel see hetk , kus nad tõepoolest juba linnapildis sõidavad ja vuravad siin ja me isegi saame nendega sõita igapäevaselt . nii et seda infot võib julgelt jagada küll , sest nende lõpuetappideni pole meil väga palju jäänud . nii et esimene samm on siis vastu võtta otsus , et te üldse informatsiooni jagama hakkate ja siis teha selgeks , et kellega te teete , kuna te teete , kuidas te informatsiooni jagate , mismoodi see üldse välja näeb , mismoodi näevad lõppeesmärgid välja ja kõik sellised sammud tasapisi paika panna . siis teine samm , mida kindlasti peaks läbi mõtlema , et need eesmärgid , mida te püstitate endale , et need oleksid nagu ajalises järjestuses , et tekiks selline mõõdetavus . et panetegi endale eesmärgi paika ja tõepoolest , et te saavutate selle näiteks kas kuu aja jooksul
või siis 2 kuu jooksul või 3 kuu jooksul või siis ka miks mitte juba nädala pärast. Aga kui eesmärk on paigas, et siis tekiks selline võimalus hinnata ka, et võt, ma olen nüüd selle osa ära teinud ja ennast saab siis kiita sellest, mis juba tehtud on. Siis A on aktuaalne, siin on ta küll ka saavutatav. Ehk siis teie jaoks kõik need eesmärgid peaksid olema kooskõlas teie missiooniga, et mis moodi te kõiki samme teha tahate ja kuidas te endale olete kõik paika planeerinud. Et väga-väga soovitan panna paperile kirja täiesti sellised sammud kohe, et kuhu te jõuda tahate, sest Skyvolt Communities on siis olemas partnerlusprogrammis ka karjääriredel, mida on väga mõnus kasutada just selleks, et panna oma sammud kirja, et kuidas siis see informatsiooni jagada, et kui palju inimesi endale leida ja mis moodi see peaks käima. Ja seda karjääriredelit saab siis iga inimene vaadata oma kabinetis partnerluse all. Et soovitan selle kõigega seal tutvuda ka, et seal on väga ilusasti kõik lahti seletatud ja seal on ka ära toodud kõik boonused. Et tõesti võin käsi südamel öelda, et Skyvolt Community on väga helde firma, kes annab oma inimestele töötasuna siis esimese liini investorite investeeringute pealt tagasi 15% lausa, mis on tõepoolest arvestades tänapäeva firmasid, ka võrkturustuse firmasid, tõepoolest väga hea protsent. Et enamasti jääb see alla 10%, et ta on seal kuskil 5-10 enamikel firmadel. Aga Skyvolt Community maksab siis lausa 15%. Ja mis on veel väga oluline, et võin enda kogemusest öelda, et kõik need boonused ilusasti kantakse koheselt üle, kui on investeeringud tehtud, tulevad need boonused meile kabineti nähtavale ja neid on võimalik siis kasutada tagasi investeerimiseks, ehk siis reinvesteerimiseks enda pakettide jaoks või siis kanda välja ka pangakontodele. Ja tõepoolest kõik toimib laitmatult ja suurepäraselt. Et võin siis jah öelda, et väga usaldusväärne firma. Nüüd R-täht tähendab siis eesmärkide puhul reaalselt saavutatavat. Et meie eesmärgid peaksid olema siis paika pandud niimoodi, et me ei pane neid üle mõistuse eesmärke väga lühikese aja peale. Et täna on Skyvolt Communities partnerlusprogrammis siis kõige kõrgem karjääriredeli aste on Sky Expert. Enne seda on Top Expert ja siis on veel päris palju teisi staatuseid. Ma neid siin üles lugema ei hakka, aga tööd on selleks, et saada siis Sky Expertiks teha vaja päris palju, informatsiooni jagada ka päris palju. Et mina olen täna saavutanud top-eksperdi staatuse ja võin omast käest jälle öelda, et tööd on tehtud päris korralikult selleks, et sinna sellele tasandile nagu jõuda. Aga tööd on veel teha palju, võin ka seda öelda. Nii et kindlasti järge kartke alustada ja kindlasti kasutage just neid inimesi, kes juba omavad kogemust selles firmas, et saada siis informatsiooni, et kuidas midagi teha. Et kui teid midagi huvitab, võite alati minu poole pöörduda, mulle kirjutada ja küsida. Ja mida ma veel võin Skyvolt Community kohta öelda, enne kui ma edasi liigun, võin seda öelda, et see firma tõepoolest põhineb siis rahva rahastusel, ehk siis kasutab sellist süsteemi, kus iga inimene saab olla investor, ja tuua siis sisse siia ka partnerlusprogrammi läbi oma sõpru ja tuttavaid. Ehk siis on ka siin soovitus turunduse pool, et sellepärast saan ma rääkida siin ka partnerlusest. Ja reaalselt saavutatavad eesmärgid, kui ma tulen selle juurde nüüd tagasi, võiksid siis olla, et esimene staatus, mis meil siin Skyvolt Community karjääriredelil on liidristaatus. See tähendab, et meil on 3
kolm partnerit, kolm klienti nii-öelda sisse toodud, kes on teinud investeeringu vähemalt $200, et siin need paketid on siis dollarites. Ja, et, ja ise ka siis see inimene, kes siis toob selle kliendi sisse, peaks siis olema teinud samamoodi investeeringu $200, et siis on see liidri staatus kinnitatud. Ja siis tulevad juba järgmised staatused edasi. Nüüd tõhtäht siin selles eesmärkide süsteemis tähendab täpsustatud ajakava, et meil peaksid olema siis hästi paika pandud, ajaliselt paika pandud eesmärgid, et me saaksime ise endast hoida nagu justkui teemaga kursil ja ei läheks asjad nagu meelest ära või ei oleks nii, et ah, et teen järgmine nädal, vaid et tõepoolest meil on olemas selline mõnus ajaplaneerimise kava, kus me kõik asjad oleme lahti kirjutanud, sest et kui me nüüd ajakava ei kasuta, siis meie motivatsioon võib langeda ja kui meil on juba tekkinud ka meeskond, siis meeskonna seisukohalt on see väga-väga tähtis ja oluline. Ehk siis vaatame ajaplaneerimist ka lähemalt, et ajaplaneerimine täna on väga oluline selles kiires elutempoga maailmas ja vaatame, kuidas seda siis tark teha oleks. Et me võiksime siis paika endale panna lühiajalised ja pikaajalised eesmärgid. Et lühiajalised on siis iganädalased, igapäevased ja pikaajalised on siis lausa kuni 5 või 10 aastaks. Et need pikaajalised eesmärgid on just selle pärast, et anda meile nagu alateadvusele just kui teada, kuhu suunda me peaksime nagu liikuma või mida ta meile looma peaks, see meie teadvus. Ja lühiajalised eesmärgid on meil just selleks, et pidada kinni oma kindlast plaanist ja et me saaksime ise ennast kiita jälle, kui meil mingid tööd või asjad tehtud on. Ja mulle meeldib kasutada sellist mappi, mis on Skyvolt Community poolt täitsa eesti keeles loodud ja olemas. Võite seda küsida minu käest, saab seda ka Eve ja Raivo Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi käest. Et selline mapp, kus on sees nii eesmärkide kirjutamise lahtrid, ütleme selline ilus lehekülg, kuhu saab panna kirja 6 kuu eesmärgid, 3 kuu eesmärgid ja isegi lausa aasta eesmärgid. Ja siis on olemas seal mapis veel väga palju muud informatsiooni nii telefoni kõnede tegemise kohta kui ka siis kalender plaan hästi vahva. Et minule meeldib ja siis kasutada seda mappi, olen oma inimestega ka seda jaganud ja kasutanud. Ning selles mapis on siis sees veel ka selline väga mõnus nädala plaan. Et miks mulle see plaan meeldib? Sellepärast, et siin on hästi kompaktselt kõik on koos. Et kella ajad on külgede peal, kõik nädalapäevad on olemas ja all on siis tegevused, et kuhu saab kirjutada siis, mis tegevus on number 1 taga, mis number 2 taga. Näiteks number 1 taga on helistamine, number 2 on Zoomi esitlus näiteks, eks ju. Number 3 on paketide välja valimine näiteks. Et igaüks saab ise panna siis, mis numbri taha ta ise soovib ja sellesse nädala kavasse siis saab kirjutada näiteks esmaspäeval kella 10-11 kirjutate inimese nime näiteks Mari ja panete sinna taha number 1. Et siis te teate, et esmaspäeval 10-11 on see aeg, kus te suhtlete Mariga ja saate talle helistada. Et see on teil nagu paika siis pandud. Et võt selline mõnus. Aga loomulikult on võimalus kasutada ka kalendermärkmike. Et täna on need kalendermärkmikud väga, väga mõnusad suured juba. On võimalik siis ka ütleme päevade kaupa, et mahub rohkem informatsiooni kirjutada, aga võib ka siis täitsa nädala
et on selliseid ka , kus on terve nädala jagu juba ühe lehe peal nagu lahti märgitud või noh , ütleme ära lahterdatud . Kuigi jah , et minul on just selline , kus on ühe päeva kaupa ja see on võib-olla ei anna nii head ülevaadet kui just see tabel , mis on väga-väga selline lihtne ja hea jälgida , kui teha plaane järgmiseks nädalaks . ja plaan , et olekski väga mõnus ja tark teha hoopistükkis reede õhtul , mitte pühapäeva õhtul . et reedel , kui on nädal selja taga , saab kokkuvõtte ära teha , et mis te sellel nädalal tegite ja saavutasite , mis jäi tegemata , saab järgmisse nädalasse juba kirja panna . loomulikult võib seda tabelit ka jooksvalt täita , aga reedel tasuks ta üle vaadata . et siis on hea rahuliku südamega esmaspäeva hommikul alustada , et ei pea sellist tööstressi endale juba pühapäeval tekitama . et teadlased on ka seda jah , meelt , et pigem reedel asjad paika panna ja rahulikult nädalavahetusel puhata ja alustada siis mõnusalt juba valmis plaanidega esmaspäeva hommikul . nüüd räägime siis inimestest jah , et inimesed on siis meie ümber need , kes informatsiooni vajavad ja nemad on need , kellele me siis saame infot jagada ja tänu neile siis tekibki meil võimalus tuua siia sisse , süsteemi sisse investoreid ehk firmasse inimesi juurde , jagada seda suurepärast informatsiooni ja kui inimestele meeldib , soovivad investeerida , siis tulevad nemad sellesse süsteemi teie järele nii-öelda ja saavad olema nii-öelda teie inimesed . ehk siis nemad on teie edu võti . esimene samm siis selleks , et üldse endale midagi luua , oleks vaja inimestest teha üks nimekiri . ja nimekiri võiks siis olla selline lähenemine nagu , et kui nagu kolm etappi või kolm ringi . et esimene ring on need kõik , kes kohe pähe tulevad , ilma et te peaksite pikalt mõtlema . võib-olla siis lähedased , sõbrad-tuttavad , et panete kohe nimed kirja , võib-olla isegi on mõned telefoninumbrid juba peas ja saate paberile nad kirja panna , nii et 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja juba on nimed järel ja võib-olla numbrid ka . edasi võib-olla läheb natukene keerulisemaks , et ei tule kõik kohe meelde , siis saate appi võtta endale mobiiltelefoni kontaktid ja meilide kontaktid ja Facebooki , Instagrami , võib-olla veel mõne sotsiaalmeediagrupi , kus te tegus olete . nii et need inimesed on siis nii-öelda teise ringi kontaktid , need , kes teile kohe meelde ei tule , et panete nemad ka kirja . ja kolmanda ringi kontaktid on siis need täiesti uued kontaktid , et need inimesed , kes teie ellu satuvad , keda te veel ei tea ja ei tunne , aga saate tundma , siis kindlasti küsige nende käest kontakte ja pange nad enda paberile siis kirja , et oleks neid kontakte võimalikult palju . et vot sellist kontaktide nimekirja kutsutakse 100 inimese nimekirjaks ehk 100 listiks , mis ei tähenda seda , et seal peaks olema ainult 100 inimest , et seal võib olla kindlasti rohkem neid . et seal võib olla neid kohe mitusada . mida rohkem , seda parem teile . nii et need kontaktid on need inimesed , kellega te siis hiljem tööle hakkate , kellele te siis informatsiooni jagama hakkate . et ja mis siis nende inimestega siis tehakse , et võetaksegi siis kontaktid ja kutsutakse nad siis kohtumistele . et meil võivad olla siis kas veebikohtumised , kus ka ise on kasulik osaleda veebinaril . ehk siis see oleks nagu samm kaks , et kutsute nad osalema veebinaril ja kutsute nad osalema võib-olla üks-ühele kohtumistel . praegu veel saab kohvikutes kenasti koguneda , et kohvikud on avatud veel ja saate siis oma esitlust teha . kolmas samm nende inimestega kindlasti oleks järeltöö . et kõik see info , mis te jagasite , et kindlasti neile informatsiooni juurde anda , küsida , kuidas neile meeldis , anda neile võimalus veel informatsiooniga tutvumiseks ,
et mina kasutan väga edukalt sellist asja nagu brošüüri 100 küsimust 100 vastust, mis on eesti keelde tõlgitult ja ma annan inimestele seda lugeda, et sellist brošüüri saab ka siis minu käest endale küsida, et mul on neid päris mitu tükki, et saan teile anda. Ja viimane samm oleks siis, kui inimene on huvitatud talle ka, tõepoolest see informatsioon meeldib, kaasata seda süsteemi, näidata, kuidas saab investeeringut teha, näidata, kuidas töötab partnerlusprogramm, et kindlasti järge kartke pakkuda partnerlust ja näidata ära ka need võimalused, sest te kunagi ei tea, et see inimene võib ju osutuda teie väga suurepäraseks partneriks. Et kui te talle infot ei jaga, siis võib-olla jagab hoopis keegi teine selle partnerluse poole pealt. Ja kindlasti on toetus hästi oluline, et kui te olete juba inimese Skyworld Communitysse kutsunud, et siis te omalt poolt jagate seda informatsiooni ja annate nõu, kus kohas ta midagi leiab ja kuidas tema informatsiooni saab ja mis siis toimumus on. Ehkki jälle kõikidele inimestele soovitan registreerida endale ära kabinetid, et meil on kabinetides olemas väga mõnusasti uudiste nupukene ja sinna tulevad ajaloolises järjestuses kõik uudised ilusasti ülesse, et viimased uudised esimesena siis ja saab siis tagasi ulatuvalt käia neid vaatamas ja lugemas ka. Et kõik on nad seal olemas ja täiesti eesti keelde tõlgitud, nii et see on üks väga suur samm firma poolt, et ta tõlgib neid väga paljudesse keeltesse ja kaasa arvatud eesti keelde. Et vaatame siis, kuidas kohtumistele kutsuda saab korra lähemalt. Et kõige lihtsam variant praegu on siis telefoni teel helistamine. See võib tõepoolest olla selline natukene hirmutav esialgu, sellepärast, et meie jaoks telefoni teel kutsumine võib olla tõepoolest natukene selline võõras, et pigem on see selline ameerikalik lähenemine võib olla, et mul on päris palju seda öeldud, aga inimesed harjuvad meil kõigega ja kuna meil on praegu selline olukord jälle, et helistamisi on lihtsam teha kui inimestega kohtuda, siis pole hullu midagi, tuleb süda rindu võtta ja helistama hakata. Et kõige esimene asi, mida siis telefoni kõne puhul oleks võib-olla vaja teha, on teha endale selline väike kondikava või stsenaarium, nagu seda siis peenema nimega öelda saab. See ei pea olema väga põhjalik. Selle mõte on lihtsalt selles, et teile ei kaoks jutu järg käest ära ja te teaksite, et millest te soovite rääkida. Et võib alla tõmmata ka täitsa sellised sõnad või markeriga ära märkida ja see aitab siis keskenduda vestlusele, tulla tagasi teema juurde ja aitab teil saavutada siis eesmärki, et miks te siis inimesele helistasite. Enne kui te siis helistama hakkate, looge endale selline mõnus meeleolu, et kuulake mingit head muusikat või looge endale hea tuju, et väga soovitan mitte hakata helistama siis, kui teil tuju on väga halb ja võib-olla olete selline kõige paremas meeleolus. Et see võib siis rikkuda teie telefonikõne ära ja kandub edasi ka sellele inimesele, kellele te helistate ning te võite saada sealt väga lihtsalt ei vastuse. Et pigem siis hea tujuga entusiastlikult alati helistada. Pange endale paperi peale kirja ka välja põhjused, mida saab kasu see, kellele te helistate. Sest nii nagu mina mäletan omast käest, kui ma esimene kord informatsiooni sain, siis ma küsisin, et ja mis mina sellest kasu saan. Et siin võib olla kasu saamise puhul päris mitu vaatenurka. Et üks on kindlasti see, et inimesed soovivad endale saada finansilist sissetulekut, ehk siis dividende, mis on ka garanteeritud firma poolt siis, kui lähevad töösse aadressprojektid.
et siis hakatakse maksma investoritele dividende. Kuid siin pool on ka veel selline osa, mis on ökoloogiline jalajälg. Et väga paljud inimesed soovivad endast maha jätta maailmale midagi väga kasulikku ja see on näiteks üks võimalus, kuhu nad seda investeeringut tehes saavad selle osa täita oma elust. Ja kindlasti on veel väga paljudel olla soov millegi väga uue ja innovaatilise alguse juures, et saaks öelda, et vaat siis kui Skyworld Community algusajad olid, siis mina olin üks esimesi investoreid selles firmas. Et see on ka üks asi, mida inimesed väga armastavad ja mida nad soovivad teine kord. Et kui nad tahavad investeerida, et siis võib see üks olla üks põhjustest, miks nad seda teevad. Nii, aga kui sa nüüd helistad, siis kindlasti püüa rääkida hästi selgelt ja sa võid rääkida ka aeglasemalt, mitte väga puristada, sest mina tean omast käest jälle seda, et kui ma räägin rahulikult ja aeglaselt, siis ma just kui suudan natukene mõtteid koguda selle rääkimise ajal, ehk siis nagu taustaks just kui natukene mõelda, mida ma siis järgmisena ütlen. Et see on selline hea võimalus ise enda sees natukene sellist mõtet koguda, kui sa räägid aeglaselt. Kui me nüüd natukene närveerime, siis see käib asja juurde. Mina närveerin alati, kui ma mingeid esitlusi või sõnavõtte teen. Kui ma ei närveeriks, siis ma ilmselt polekski inimene, ma oleks võib-olla robot. Ja siit teile ka väike selline hoiatus. Kuna see sõna juba korraks kõlas, siis kui te kirjutate terve teksti valmis paberi peale, just telefoniga helistades, siis püüdke seda mitte maha lugeda sõna sõnalt, sest lugemine koostab teisele poole välja ja inimene saab aru, et te loete kas paberi pealt maha, sest et te võite kõlada siis natukene robotlikult. Et pigem siis võib ka muidugi harjutada seda kõnet, et olen näinud inimesi, kes väga oskuslikult loevad maha, aga esialgu proovige ikka märksõnadega ja oma sõnadega rääkida. Üks selline väike nüans, mis võib siin tulla selle telefonikõne lõpus, on see, et teile öeldakse, et tänan ma ei soovi. Võidakse ka siis jämedamalt muidugi vastata, kuid sellest pole hullu midagi, püüdke teie ikkagi jääda intelligentseks, sest te ju ei tea sellel hetkel, kui te sellele inimesele helistasite, et mis tuju temal on ja kas te tabasite teda õigel hetkel või tema jaoks mitte kõige õigemal hetkel. Ja ta võib teile lihtsalt spontaanselt öelda, tänan ei soovi, et mina suhtun sellesse kõigesse alati pisut nagu huumoriga ja pigem sellise tundega, et ilmselt ta ei tea seda informatsiooni veel päris palju või põhjalikult, mida ma talle jagada tahaksin. Et ta ilmselt ei tea, kuivõrd hea asjaga on tegemist. Ja mina püüan siis alati öelda inimesele, et kas me võiksime uue aja kokku leppida, sest väga tihti inimesed ütlevad, et jah, et helistage mulle järgmisel päeval, siis ma küsin kindlasti, milline on sobilik aeg, et ta ise annaks mulle selle kellaaja ja siis ma helistan talle uuesti ja olen saanud siis kokku leppe, millal helistada. Kui aga mulle öeldakse väga konkreetselt, et ei soovi, siis ma lõpetan kõne hästi viisakalt, tänan ja soovin toredat päeva. Sest ma mitte kunagi ju ei tea, kas ma selle inimesega puutun elus kokku võib-olla mõnes teises situatsioonis ja kui mina olen jäänud viisakaks, siis on pigem temal kunagi hiljem võib-olla piinlik, et ta minuga niimoodi käitus. Ja võib-olla ka selline lugu, et kui temani jõuab informatsiooni Skyworld Community kohta ja ta saab aru, kuivõrd hea see asi on ja me kohtume võib-olla uuesti, siis ta kindlasti on seda meelt, et nii toredate inimestega võib koostööd teha, kes on viisakad ja tasakaalukad.
nii et igal kümnel juhul soovitan teil jääda sellesse kõnes viisakaks, isegi kui sealt tuleb mõni ei. Ja eide puhul võib öelda ka seda, et teine kord eid tulevad ka sellepärast, et me veel alguses ei oska nii hästi oma sellist telefonikõne üles ehitada ja ei ole ootamatuteks küsimusteks alati valmis, küll aga tuleb see kogemusega. Ehk siis mida mina tahan teile nüüd öelda, harjutamine teeb meistriks. Võta siis endale sellist aega, et sa saaksid natukene harjutada, enne kui sa telefonikõnet tegema hakkad. Kõige parem võimalus oleks kasutada mõnda sõpra või pereliiget, et siis on nagu mänguline moment ka seal juures. Te ju ei tea, kuidas teie pereliige teiega siis telefonikõne puhul mänguliselt käituda võib. Ja paluge teda lihtsalt öelge, et mul on väga-väga vaja harjutada, et ma tahan hakata jagama ühte väga ägedat informatsiooni. Ma pean seda tegema telefoni teel ja mul oleks abi vaja. Et anna mulle üks 15-20 minutit, et ma saaksin harjutada mõned korradki seda telefonikõne tegemist. Kui aga teil on selline olukord, et teil ei ole ühtegi sõpra tuttavat võtta, et siis on meil tänapäeval tehnika nii hästi arenenud, meil on mobiiltelefonides videosalvestamise võimalus ja ka arvutites ja erinevates fotoaparaatides, videokaamerates on see võimalus ju olemas. Nii et kasutage julgelt siis lindistamist ja video tegemist, sest siis te näete oma liigutusi võib-olla ka, mida te selle info jagamise käigus teete. Et ma väga hästi mäletan, kuidas ma alguses väga intensiivselt vehkisin kätega ja seletasin ikka nii ja nii ja täna ma nüüd enam nii hullusti kätega ei vehi, kuigi ma vahepeal mingeid liigutusi siiski teen. Kindlasti ma näitan ja viitan selliste asjade peale, nagu mul siin selja taga on, siis ma näitan terve käega ja peaga ma ka enam väga ei vehi. Et muidu ma tegin sellist peaga vehkimist, aga ma olen harjutanud päris palju ja vaadanud ise ennast nende videode pealt ja saanud ennast siis natukene rohkem kontrolli alla nende liigutuste osas ka. Et see on selles mõttes hea ja mida te veel saate, kui te ise ennast vaatate, te näete ära, mida te tahaksite ise, et saab paremini teha ja näete ka seda ja kuulete, et millised on teie parasiit sõnad. Et vahest võivad meil olla kõnes sellised sõnad, mis korduvad ja korduvad ja me ise ei pane neid tähelegi. Aga kui te vaatate videot tagant järgi, mida te rääkinud olete sinna peale, siis tulevad need sõnad teile kohe kenasti esile. Ja mida ma veel võin öelda on see, et võib-olla tõesti on selliseid äätamisi ja eetamisi ka, et nad ei olegi võib-olla sõnad, vaid inimesed võtavad siis mõtte hetkedel, kui mõtlevad, et mida nad järgmisena siis öelda tahavad, võtavad sellise mõtte pausi ja siis tuleb teid erinevaid selliseid helilisi häälikuid siis võib esineda. Aga seda ka te näete, kui te harjutate just videokõnena enda esitlust ja salvestate selle üles, näete kenasti kohe ära, millised apsakad teil seal peal on. Ja ärge siis väga, väga ehmatage tõesti, kui mõni ei peaks tulema, sest eid on meile just kui head õpetajad ja neid ei peaks kartma. Mulle kunagi üks väga, väga selline tuntud inimene ütles, et tema naeris ütles, et tal on 1000 ei kollektsioon, et ta kogub neid eisid nii kaua, kuni ta saab 1000 täis, et siis ta teab, et ta on professionaal. Noh, ma arvan, et nii palju võib-olla ei peakski olema, et tänapäeval võib professionaaliks saada võib-olla isegi juba 100 eiga. Nii et pange aga vaim valmis ja võib-olla teile ei tulegi üleüldse nii palju eisid. Mida ma veel soovitan kindlasti, kui te teete vestlusi, siis mitte ainult telefoni vestlusi, et kuulake kindlasti oma teist poolt ka, et ärge siis laske
niimoodi seda vurina juttu, et te oma potentsiaalset klienti ei lase ühtegi sõna vahele öelda. Et kindlasti kuulake teda ja samal ajal te saate ju mõelda, kui tema esitab oma argumente või esitab oma küsimusi, et kuidas ja mida te vastate. Ja kui te jagate informatsiooni, siis püüdke seda teha selliselt entusiastlikult, sest iga entusiastlik kõne on alati kaasa haarav. Mina näiteks toon teile praegu ühe näite, võibolla, et kui ma jagaksin teile informatsiooni näiteks niimoodi, et kallid potentsiaalsed inimesed, kes te soovite olla Skyvolt Community partnerid, meil siin firmas on väga ja väga head võimalused ja firma on üles ehitanud endale väga mõistliku boonusplaani. Või ma esitaksin teile sellise kutse niimoodi, et toredad inimesed, kes te tänasi olete kogunenud, et mul on ülimalt hea meel teile jagada suure pärast informatsiooni, et Skyvolt Community on firma, millel on väga fantastiline boonusplaan ja kui teie ka jagate informatsiooni edasi, siis teil on võimalik tekitada endale täiesti arvestatav lisasissetulek. Et see teine osa vist kõlas paremini, on ju, et oli nagu rohkem kaasa haaravam. Nii et siit teile ka selline soovitus, et kui te midagi jagate, siis püüdke seda jagada hästi entusiastlikult. Võtame siis kokku selle kõne etiketi, et neid näidiseid on siis olemas selles mappis, mida ma rääkisin, et Skyvolt Community on välja annud, et konkreetsed kõne näidised on seal olemas, aga kui üldse kõnet hakata tegema, siis kõigepealt valiksite endale siis välja inimese, teie jaoks toreda inimese teate seda, et esimene inimene võiks olla selline, kellest te nagu teate, et ta on alati tore, vastutulelik, kuulab teid ära, et teil oleks võimalik selline esimene positiivne kõne teha. Kindlasti küsige, kas tal on hetk aega rääkida, kui te talle helistate. Kui on võõras inimene, siis teete enese tutvustuse sellise kerge, räägite, kes te olete. Selline jäämurdmise tutvustus, millega tegelete, võibolla mõni väike nali ka sinna juurde. Ja siis ütlete oma kõne eesmärgi, et miks te helistasite, aga teete seda nagu lühidalt kokkuvõtvalt, et püüate ikkagi saada selle inimese kuulama teie esitlust, et kas siis lühiesitlust või pikka esitlust või siis tulla kuulama lausa seda meie webinari eesti keelset, mis toimub siis 2 korda 6 ja järgmine webinar ongi siis 7. septembril. Ja kindlasti jäta selline õhkond, et mitte midagi pole lahti, kui inimene ütleb, et ta ei saa teiega rääkida või tal pole võimalik selles osaleda, et ta võib nagu keelduda, et ärge suruge siis kunagi midagi, jätke selline vaba õhkond ja vastavalt siis olukorrale, kuidas teie vestlus on läinud, püüdke ikkagi jõuda selleni, et te kas lepite järgmise telefonivestluse kokku või te lepite kokku esitluse aja või te lepite kokku siis, et ta osaleb siis sellel webinaril ja kui siis inimene midagi kokku lepib, näiteks osaluse webinaril, siis kindlasti tuletage talle meelde enne webinari algust, et see webinar on toimumas. Sest tänapäeva inimeste tempo on nii äge, et infot tuleb nii palju, et kiputakse unustama siis. Nüüd vaataks korraks lähemalt just seda partnerluse poole pealt just seda lõpetamiste tehnikat, sest et päris palju tuleb ette, ütleme selliseid olukordi, kus inimesed ei lõpeta tehingut ära ja lähebki kõik nii-öelda aia taha. Minule meeldib mõelda sellest kõigest niimoodi, et
inimesed, kui nad jah midagi ei soovi, siis nad teinekord lihtsalt ei tea, et selles asjas on väga palju potentsiaali ja et meil on midagi jäänud neile näitamata ja rääkimata, mis oleks nende huvi siis äratanud. Aga kui te olete nüüd leidnud inimese, kes huvi on üles näidanud, on ära kuulanud teie esitlused, on öelnud, et jaa, see on põnev, et seal isegi on midagi sellist, mis mind kõnetab, siis küsige kindlasti selliseid küsimusi, mis annavad nagu võimaluse inimesel mõelda, et tal vaataks, mis selles projektis talle meeldis. Et esimene küsimus ongi, kuidas teile meie projekt meeldib? Et mis teile meie projektis näiteks kõige rohkem meeldib? Või selles informatsioonis, mida te just kuulsite, et mis teile kõige rohkem kõrvu jäi? Kui inimene siis räägib teile, mis temale meeldis, siis te saate aimu, et millise suuna peal oma vestlust hoida ja kuidas informatsiooni jagada. Aga mida te kindlasti võiksite veel teha, oleks see, et te palute tal hinnata, et kui on võimalik, et kui suur huvi on tal tekinud selle meie firma Skyvelt Community vastu, et ta teeks seda 10 palli skaalal. Et see on selline super hea võimalus saada teile tagasi, saada ise tagasi sidet, et näha, kus oma valmiduselt teie potentsiaalne klient parasjagu on. Et kui ta ütleb, et noh, 50-50, et ühest 10 skaalal ma olen 5 peal, siis te teate, et te peate kindlasti informatsiooni juurde andma, et see 50-50 tõuseks kõrgemale. Kui inimene ütleb, et teda üldse ei huvita, siis ka tuleks uurida, et mis on see, mis teda veel, et mida ta veel kuulda tahaks, et talle oleks nagu arusaadavam, millega Skyvelt Community tegeleb. Et ühesõnaga suunata edasi, aga 10-punkti skaalal annab teile siis võimaluse aru saada, kus ta parasjagu oma mõtete ja tegemistega on. Siis potentsiaalsed partnerid, kui nad on nüüd teinud ära partnerlusleppe juba ja soovivad partneriks hakata, siis kindlasti küsige inimese, kes järgi, et saada aru, kuivõrd tõsine partner nad teie jaoks on. Küsige, kui palju raha ta soovib kuus teenida. Pöörake see muidugi naljaks, öelge, et ei soovi tema rahakotti piiluda, aga et kuna te soovite talle abiks olla, et siis te tahate ka teada, et kui suure abiprotsendiga teie poolt, siis teie ise peaksite arvestama. Et sellepärast. Ja et hoidke siis see inimene ikkagi sellise normaalsuse piirides, et esimesel nädalal ei ole võimalik saada 100 000 sissetulekut. Aga pange siis see mõte ja plaan paika siis nädalate kaupa või kuu kaupa ja et see oleks siis kasvavas järjestuses. Kui te olete rahasumma teada saanud, ütleme, et inimene ütles, et ta soovib teenida 1000 eurot kuus lisa sissetulekut, siis kindlasti küsige, kui palju aega ta on nõus selleks panustama. Et kui inimene on nõus panustama 10 minutit nädalas, siis väga keeruline on saada sissetulekut 1000 eurot kuus. Et see on töö nagu iga teinegi, informatsiooni jagamine on ka töö ja selleks tuleb panustada oma aega. Ja et siit oleks teil järgmine võimalus küsida oma potentsiaalse kliendi käest, et aga kui mina panustan koos teiega aega, kui palju siis te olete nõus oma aega panustama Skyvelt Communitysse. Et kas see võiks olla tund või kaks päevas, et kui mina panustaksin 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud, kas siis oleksite teie ka koos minuga nõus seda aega panustama, et me saaksime teile luua sissetuleku 1000 eurot kuus. Siis inimene tunneb ära selle, et te olete tema jaoks olemas. Et teie potentsiaalne partner tunneb, et ta saab kindlasti teie tuge,
et te olete nõus teda esialgu aitama , et ta ei pea hakkama neid asju üksinda tegema , sest iga uus asi on natukene hirmutav , sest oskused ju veel puuduvad ja teadmised ka . aga kui te näitate omalt poolt üles sellist valmisolekut , siis inimesed tavaliselt tulevad kaasa . ja ma tean omast käest , et umbes 5 inimesega korraga olete te võimelised siis tööd tegema . 10 läheb juba natuke keerulisemaks , nii et kindlasti õpetage siis oma sellist suhtumist ja tarkust oma partnerile edasi ka , et kui tema leiab järgmisi partnereid , et siis ta teeks sedasama skeemi järgi , nagu teie teda aitate , et tema aitab siis omakorda järgmisi edasi . kui nüüd on meil investeeringuid puudutavad kokkulepped või küsimused , siis võime küsida ka näiteks sellist küsimust , et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus . et siin on siis võimalus Skyworld Communitys meil tõepoolest suurepärane võimalus firma poolt loodud maksta oma paketi osadena ehk siis järelmaksuga , mille pealt ei võeta intressi . ehk siis kui meil on 1000-dollariline pakett , siis me saame maksta teda 10 korda $100 ja keegi ei küsi meie käest lisaprotsenti selle eest , et me maksame nagu pikema aja jooksul . väga-väga suurepärane võimalus , aga inimesi jah , suunata ongi võimalik siis , et öelda , küsida , et kas nad tahavad osadena maksta või nad soovivad siis kohe välja maksta , et siis inimesed hakkavad mõtlema , et kumma variandi nad siis valivad , et valivad siis pigem selle endale meelepärase variandi , mis on osadena võib-olla , see on hästi populaarne , aga ei hakkagi mõtlema selle peale , et ütlevad sulle ei . ja kui nüüd on partnerlusega tegemist , et siis võib küsida inimese käest , et kas me valime kõigepealt välja teile paketi või me teeme kohe teile partnerlusleppe ka ära , et te saate partneriks hakata . et selleks tuleb minna siis kabinetis , kõigepealt kabinet avada , igale inimesele registreerimine on siis tasuta . seda ka kindlasti toonitage oma inimestele , et kabineti avamine on tasuta ja ei kohusta mitte millekski . ja sealt saavad inimesed siis uudiseid ka lugeda . pluss seal on siis partnerluse nupukene ja partnerluse alt saab siis leppida kokku või allkirjastada partnerlusleppe . mis tähendab seda , et te olete nõus informatsiooni jagama ja saama selle eest tulu . kuidas teil see õnnestub , see on juba iseasi , aga partnerluslepe on teil siis olemas ja see ka otseselt ei kohusta teid kindlasti siis nüüd tööle hakkama , et see ei ole selline tööleping tava mõistes . et see on selline kokkulepe , et kui teie teete tööd , siis firma omalt poolt hea tahte märgina ja töötasuna maksab teile siis boonuseid . nii vastuväited , need on sellised hästi mõnusad komistuskivid , mida inimesed teinekord tõepoolest kohtavad elus ja väga palju müüke jääb tegemata , kuna müügiinimesed ei suuda siis nendest vastuväidetest kuidagi üle saada . teinekord laskutakse siis vaidlustesse , mis ei ole just kõige parem tegu . ja võib-olla teinekord ei osatagi üldse midagi asjalikku vastata . aga kõikide nende vastuväidete puhul tasub siis suhtuda asjasse niimoodi , nagu mina suhtun , et ma võtan neid paljusid vastuväiteid nii äris kui elus lihtsalt siis kurtmisena  me ju kurdame igapäevaselt igasuguste asjade üle , et küll me viriseme halva ilma üle või et poliitikud pole nii head ja valitsus ja liiklus ja ütleme niimoodi , et see kurtmine ilma üle või liiklusolude üle ei muuda ju liiklust vähem pingelisemaks või siis ilma paremaks . et see on lihtsalt üks selline väike võimalus inimestel ennast nagu nii-öelda välja elada . ja nemad võivad siis kurta , et las nad kurdavad pealegi . Teie jääge lihtsalt kuulaja rolli ,
laske neil ennast tühjaks rääkida ja noogutage teinekord kaasa, et kui näiteks võtame esimese näite, et see on minu jaoks liiga kallis, siis mina noogutan kaasa, ütlen, et jaa, tänapäeval tõesti kõik asjad ongi ainult kallimaks läinud. Et vaat, mis oli siin, kui krooni aeg lõppes, et kohvitassi sai ikkagi sellise raha eest, aga täna on see 3 korda kallim juba. Et ma näitan teile, et millised võimalused meil siin Skyvelt Communities on, et meil on järelmaksupaketid ja algavad need $25, mis suures mõistes ei olegi üldse liiga kallis. Sest vahest on inimestel aru saame, et investeerida saab ainult suuri summasid ja see võib olla üks koinistuskivi, et neil on omal peas mõte lihtsalt selline. Et kindlasti näidake ära need paketid. Kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis absoluutselt 100% näidake ära partnerlus kokkulepped, partnerlus võimalused. Et on võimalus ise infot jagades saada siis boonuseid, mida saab ise siis hiljem investeerida ja osta endale siis osakuid. Nii et väga mitmed minu kliendid ongi niimoodi ka teinud, et nad esialgu jagavad informatsiooni nendele inimestele, kellel siis on investeerimiseks võimalused lihtsamad ja ise siis kasutavad pärast saadud töötasu nii-öelda neid boonuseid enda paketi võtmiseks. Kui nüüd inimene soovib arutada läbi abikaasa kolleegiga või siis töökaaslasega, siis kindlasti antke talle see võimalus, sest loomulikult tuleb pereringis läbi arutada ja olge siis optimistlikud, öelge, et absoluutselt kindlasti peab teie kaaslane sellest kuulda saama või teie kolleeg sellest kuulda saama, et ma hea meelega räägin ka talle nendest suurepärastest võimalustest, mis siin Skyvelt Communities olemas on. Ja pange siis uus aeg kirja ja leppige kohtumine kokku. Nüüd selle kohta, kui öeldakse, et see on püramiidskeem, siis te võite jah, alati kaasa noogutada, et neid püramiidskeeme on meil siin liikumas palju. Tõepoolest, ka mina olen mõnes kogemata osalenud, aga need lõpetavad oma tegevused suhteliselt kiiresti ja siin on üks konkreetne asi, mida kindlasti tuleb mainida. Et kõigepealt tuleks küsida, et mida inimene üldse mõtleb püramiidskeemi all, et mina saan väga tihti vastuseid, et no see on selline skeem, kus inimesed panevad raha sisse ja esimesed võtavad siis rahasid välja ja viimast jäävad ilma. Jah, et püramiidskeemid sellised tõepoolest ongi, aga mitte üheski püramiidskeemis pole toodet või teenust. Ja võt siin saate te näidata ära, et Skyvelt Community on juba välja töötanud väga palju mudeleid, väga palju junibusse ja nad kõik eksisteerivad, sõidavad, neid täiustatakse. Kindlasti te võite ära mainida, et meil on tehtud näidispargid nii Valgevenes kui ka Araabia Ühendemiraatides. Kindlasti tuua välja selle, et Araabia Ühendemiraadid on selline maa, kes püüavad olla innovaatilised ja alati esimesena kõikide ägedate asjade juures. Ja kui nemad ei näe asjas potentsiaali, siis nemad ju ei tegelegi selliste asjadega. Aga Skyvelt Communityle eraldati lausa väga suur maa-ala seal innovatsioonikeskuses Sarjas. Et võite näidata videosid, meil on väga palju videosid juba olemas. Nii ökotehnopargi kohta Marina Korkas Valgevenes, kui siis ka innovatsioonikeskuse kohta Sarjas. Ja kindlasti te saate rääkida tulevaltest teenustest, et meil on nii transpordivedu, kaubavedu, kui ka siis inimeste vedu. Nii et siin ei ole siis kindlasti tegu püramiidskeemiga. Nii et sellega saate siis kenasti ära kummutada nende arvamused. Nüüd väga oluline samm veel, mis on siis esituste tegemine, et minule meeldib esitlusi teha lühikesi ja kasutan ma seal juures siis brošüüre jälle Skyvelt Communityl on võt selliste
ilusate värviliste piltidega , nagu mul siin selja taga on need mudelid , mis on kiirrong ja junibuss seal allpool . On olemas täiesti väga mõnus värviline brošüür , mis on inglise keeles ja vene keeles olemas . pildid räägivad ise iseenda eest , jutu räägite ise juurde . ja 15-minutilise esitluse saate teha väga hästi selle brošüüriga . siis meie kabinettides on olemas slaidid . kui te tahate pikemat esitlust teha , ehk siis PowerPointi 45 minutit umbes , pika saate siis kokku panna , et rohkem ei , pikkust ei soovita . inimese tähelepanu lihtsalt on selline 45 minutit umbes , jaksab ta kuulata , et uut informatsiooni . ja siis saate teha slaididega esitluse . ja võiks siis olla niimoodi , et 5 esitlust teete koos oma mentoriga ehk inimesega , kes teid siis nagu sellesse süsteemi kutsus , et 2 esimest esitlust teeb mentor , teie kuulate , teete märkmeid . siis 1 esitluse , 3. teete 50-50 , võtate need osad , mis teile juba tunduvad kerged ja juba , et oskate . ja 2 viimast esitlust teete siis iseseisvalt ja mentor kuulab , teeb märkmeid ja mentoritele nüüd siit ka selline nagu mõttetera , et kindlasti andke positiivset tagasisidet , et rääkige sellest , mis läks hästi ja tooge välja need asjad , mida saab paremini teha . et see motivatsioon ja selline hea tuju ja mõte sealjuures , et edasi infot jagada ikkagi säiluks . et ei oleks sellist esimest ehmatust , et oih , et kõik läks aia taha . eks neid komistuskivisid ikka tuleb . et selles suhtes tuleb selleks nagu valmis olla . nüüd , mis veel on hea , kui te räägite oma potentsiaalsele kliendile lahti , kuivõrd oluline see projekt on maailma mastaabis ja et mõistlik on investeerida sellisesse asja . et te räägite ka usaldusväärsusest , räägite sellest , et meil on mitmeastmeline tuvastus , et me peame iseennast kindlasti verifitseerima , et me oleme olemas eksisteerivad inimesed või siis firmad , ka firmadena saab sisse tulla . kindlasti räägite lahti paketi eelised , uurite , kas inimesel on mingeid soove , erisoove . räägite ära meie arenguetapid , et meil on 15 arenguetappi ja me oleme üsna lõpusirgel . ja näitate , kuidas siis avada kabinetti , kuidas registreerida endale siis oma isiklik back office ehk siis oma isiklik kabinet . et need sammud on nagu siis sealjuures tähtsad . hea , kui teil sealjuures on mõned sellised , kas Skyworld Community logoga brošüürid või siis on mõni pastakas , meil on kõiki neid asju olemas , saab ka visiitkaarte tellida . sest see näitab siis firma usaldusväärsust , kui on olemas midagi firma logoga . ja hästi-hästi panen teile südamele , et kui te olete inimesega juba suhtlema hakanud , et siis kõik informatsioon , mis te lubasite talle saata või anda või jagada , siis tehke seda üsna kiirelt , sest et päev pärast info jagamist on inimestel selline valmisolek uue asjaga nagu liituda 70% ja mida kaugemale see jääb , seda väiksemaks see protsent läheb , et 10 päeva pärast inimene enam ei väga ei mäletagi võib-olla , mis informatsiooni te jagasite , uus info on peale tulnud ja tal polegi enam väga hästi meeles , kui ta just ise väga ei huvitu sellest teemast , et väga tore , kui leidub selliseid inimesi , kes ise ütlevad , et kuule , sa lubasid mulle saata informatsiooni , ikka pole saatnud , et davai , et pane kohe teele . aga siis , kui selliseid on vähe , siis katsuge ise olla hästi agarad , sest teie õnnestumise protsent väga palju sõltub teie info jagamise kiirusest . ja mina jagan teile jälle informatsiooni 9. septembril kell 7 õhtul . räägin jälle siis lahti need sammud . et kutsuge siia oma inimesi , kes huvituvad siis partnerluse poolest , et nad saaksid aimu , mis neid ees ootab ja saaksid nagu aimu ka , mis sammud neil tuleks läbi teha ja ise kindlasti kuulake , kui te soovite informatsiooni jagada ,
et mida teil on siis tähtis tähele panna ja kuidas oma nii-öelda müügiplaan või müügikava üles ehitada, milliste sammude järgi. Ja kindlasti kutsuge inimesed osalema tehnoloogia tutvustusel, mis on eesti keeles, 7. septembril. Nii et kell 7 õhtul meil kõik need webinarid toimuvad ja olete igati oodatud. Et mina tänan teid osalemast, oli rõõm teiega koos olla. Soovin teile toredat algavat reedet ja veel mõnusamat nädalavahetust ja kohtumiseni juba 9. septembril. Nautige seda toredat ilma, mis meil väljas on. Tehke rõõmsamad näod pähe ja minule meeldib alati öelda, et kõik on mööduv. Et tulevad ka toredamad ja ilusamad ilmad ja tulevad toredamad ja paremad ajad. Nii et olgem parem ikkagi rõõmulainel. Kõike kaunist teile ja kohtumiseni!